Сирии международная коалиция снова убивает мирных жителей. На этот раз удар был нанесен по городку Манбидж. Как минимум трое человек в результате удара погибли. Ну а тем временем в Сирии обстановка продолжает накаляться. Террористы атакуют уже журналистов. Мой коллега, специальный корреспондент Лайфа в Сирии Артур Кибеков попал под обстрел снайпера в пригороде Дамаска. Стрелок открыл огонь по съемочной группе в момент подготовки сюжета. Снайпер пытался попасть, значит, у него, слава богу, не получилось. Мы быстро в той комнате, где действительно происходила подготовка к сюжету, попал он в двери, которые над нами, буквально в сантиметров 15 от меня и от оператора. Ну, слава богу, очень повезло нам всем. Ну что ж, спасибо большое Артуру Кибекову за его самоотверженную работу. Мы продолжаем. В районе сирийской Аль-Гуты обнаружили подпольную лабораторию террористов, где производили химоружие. Цех оборудовали в бывшем гарнизоне сирийской армии, который захватили боевики. Снаряды производили на специальных станках. الغوطة الشرقية رحبت الإشارة. هذا المعمل كان يغذي الغوطة الشرقية بالكامل. جوبر حرستا دوما لصناعة العبوات الناسفة وقذائف الار بي جي والهاوي المستفيد من هاي القذائف كان يستخدمها المسلحين في هالمصنع. هذا كان مصنع رئيسي لإلون. كانوا يمطروا فيها العاصمة. أنا 60 محرمة دوليا. هاي اللي بيحطوا فيها الكلور. هاي المادة كان يشيلوها المسلحين من هون ويحطوها بهذاك الجهاز. يقوموا بعملية طبخ ماء معينة. عملية طبخ معينة. من أجل كانوا يضعوها في عبواتهم وفي قذائف. طاغان هذا كان الطبخ هون يصير من خلال هذيك المادة وإضافة مواد أخرى ويستخدموها في عبواتهم وفي القذائف اللي كانوا يستخدموها من أجل قصف دمشق وضواحيها.